Añára waz añára uddin buzí faron no bái? No faron balla. Ekká soó. Añárar uddin motor hal asé. Murar okuleri. Namatowa. Okuleri. Ki hal? Motor halor maze fudina aile irir irir faní aiyé de. Ín nakottú de ekká kawa. Círottú gappa gappa faní aiyé de. Ekká irir irir aiyé de. E sugira e hañru durode faní. Héilla hal ínore añára decór manúic ókkole fudina aile bañdí felaitó. Ki gorí felaitó? Bañdíyore faní uore mikká fulitó. Fulile faní ín loi fan maicca maze. Rasulullah sallallahu alaihi wasallamor adoror bibi Aisha radiyallahu anha guzori guzori bilak dóri dóri ki hoór hoi faroni? Zeilla añárar ma mori gile goi, baf mori gile goi, aba. Kutualongottú anni de apel kena hái no sali, mori gili goi. Sitangottu aibó cót anni de India longi findi no sali, baba, mori gili goi. Monore tui buzái no fari, baba, kene mori gili goi. Rosul sallallahu alaihi wasallamor entekalor fore Aisha radiyallahu anha bilak dóri dóri hoó de, "Ya man iktisar al asir ala sarir." Ó zat, ó nobi, ze nobiye honodin bed bisanat gúm no za, ummot ummot koi zibon furai felaiya. Ze nobiye bed bisanat gúm no za. Hasir hoó de ar maze sára fatare. Sára fatar bisanar maze házur dagguar bisanat zibon hótom gorí felaiye de, bed bisana suge no deké. Buijjó né? Ó nobi, ze nobiye bed bisanat aram no gore, ummotolla buli hoi. Ya man lam yashba min khubzi sha'iri. Ó nobi, ze nobiye honodin zour ruti loi fet bóri hána no há. Ya man lam yanamil laila kullahu min khawfi azabi rabbi sa'iri. Ó nobi, ze nobiye honodin rait bór suk bóri gúm no za, ze nobi suk bóri gúm no za, fet bóri hána no há, ze nobi bed bisanat aram no gore, háito no fare naki ummotolla zibon furai felaiye de. Há? Ó nobi, ze nobiye báiye dustó ummot ummot buli ó zibon furai felaiye, bed bisanat aram no gore. Honodin zour ruti loi fet bóri hána no há. Aijja ummot kene jahannamottú basi jonnotor giros bonibo. Ummotore kene jonnotor hañsa lota di faribo. Yiánor fikiror maze nobi rait bór gúm no za. Giyé né? Ze nobi ummotolla rait bór gúm no za, fet bóri hána no há. Ze nobi bed bisanar maze aram no gore. Aijja ei ummote nobire forai felaiye, forai felaiya. Ó bái bondú ól, aijja añár góror maze nobir talim nai, mosjidor maze nobir talim nai, tivir maze nobir filim nai, mobailor maze nobir istori nai. Asé? Istori nai de tolla nobir sarfutar nai, bekkún feliyaror sarfutar. Thík na? Aijja añár góror maze zodi nobir talim tákito, añár mosjidor maze zodi nobir talim tákito, añár mobailor maze zodi nobir istori tákito, añár fuainde bol kéla no saito, no buzalla ze mobail no saito buli, tui hár sarfutar hoile añí nobir sarfutar, añí nobire manoiya, añí nobire muhabbot goroiya, añí nobire dei fariya, hoito ne no hoito? No mate. Aijja bái ól, fua zettót ekka ekka dhoóñr óiye, hefzottú farek óiye, kelas 5 ot forer, 7 ot forer, 6 ot forer. Fua bidec asé de fare, bafe kol gorí, maye biribi kol gorí. Uttú, añár hoilla zara fua 7 kelasot forer de. Itattú uggúa mobail nai, ó fut. Kurbain na mone hoile goru uggúa dor diba no dini, mor fuare uggúa mobail dise na. Hone ma bafe? Mato na ze? Fuattú bidec asé de fuattú magi mobail diyé ar. Gura fuaye mobail sai sai, nomaz no forer. Gana sai sai, filim sai sai, feliyar ólor bol kéla sai sai. Ettór maze fuar beiringor maze, fuar demakor maze feliyar guli giyé goi. No buzalla ze, kullu ina'in yatarashahu bima fi. Ze basonor maze zin asé, uñth goille in foribo naki arekkan foribo? No buzalla, waz bek ói ni ze. No buzalla. Sar golot uñth goille sa foribo ne dud foribo? Fanir golot uñth goille fani foribo ne dud foribo? Añár fuaindor demakot zettót maze meyucel babu sabba sinel, Al Helal, Al Hulud, Al Naser bade ar kissú nai. Fua ibattú hár sarfutar hoile Ronaldo sarfutar neile de. Añár fua sát kelasot fore de ibare hefzottú fareg óiye de ibare zodi he kaide sába loi ditam, muntobe hádis loi ditam, fozaile amal loi ditam, modorasa cikka ditam, fuaye nobir manúic óito náki peliyaror manúic óito? Há? Bái o dustó buzurgó, ze nobi Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam ummot, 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 ummot koi zibon fura félaiye. Ekka deri óilo na, to fúna gori faribo na ze. Ekka deri óilo na, laf dahaliya. Zedin nobi añárar gua duniyar maze aicce de sombar din, añárar nobire Allah lobi goi diye sombare. Ki bare? Ze sombare nobi duniyaittú zaibo goi, e sombare biyane fozoror maze Abu Bakr Siddik rodiyallahu taala anhu e nomaz forar. Ki forar? Mehrabor ganda uttú ikkiri gori baade Aisha rodiyallahu taala anhar rum. Aisha rodiyallahu taala anhar rumor maze, ammajan Aisha Siddika rodiyallahu taala anhar ranor maze Rosulor matá di neri roiye. Kene uñcor, kene biuñcor, nomaz foitto ai no farir. Etunor maze ikkiri gori Rosulottú fani zabaite zabaite aram larar. Aisha rodiyallahu anhare Rosule hoódde, "Ó Aisha, ó Aisha, tor góror duaror maze ekkán fordar hor asé de ba." Ere kempor maze fottí góror duaror maze fordar hor nai? Aishar gór loi mosjid loi bazai di tolla fordar hor diye. Rosule Aishare hoódde, "Ó Aisha, tor góror maze, tor góror duaror maze fordar hor asé de, yián ekka tuli fela sai." Aisha ya ere fordar hor tuli felaiye. Etunor maze Rosul tiyaibolla cokti nai, añçibolla bol nai. Engori amburi amburi baga ambur di duarot aiyóre holla nelai di ummot ókkole nomaz forer de sai roiye. Etunor maze Abu Bakr Siddik rodiyallahu taala anhu ye Rosul nomaz foraito aiyér buli tari. Abu Bakr Siddik mehrabottú fisá lami zaito sar. Etunor maze Rosulullah sallallahu alaihi wasallame Abu Bakr Siddikore icára gori hoódde, Rosulottú matibolla bol nai. Last time ot ai foóñsai, matibolla bol nai. Tiyaibolla cokti nai, añçibolla bol nai. Etunor maze Abu Bakr Siddik zettó fisá lami zaito sar, Rosule icára gori Abu Bakr Siddikore hoódde, buijjó né no hoó? Yáni tuáñr zagat tuñí táko. Ó mor ummot ókkol, añí nomaz foraito aiccí de no, nomaz foraito aiccí de no. Ar ze ummotolla añí fet buri hána no hái, suk buri gúm no zai, ze ummotolla buli añí bet bisanat aram no gorí, añár ummotore añí ahéri sá ek nozor saito aiccí de, saito aiccí de. Bái o dustó buzurgó, ze nobiye last time maze ummotore ahéri sá sai loiye, ze nobiye last time maze ummotore Allar basai diye, aijja e ummote nobire forai felaiye. Aijja e ummotor matár maze nobir torika nai, e ummotor zaimor maze nobir torika nai, e ummotor zebor maze nobir torika nai, e ummotor kualor maze nobir torika nai, e ummotor átor maze nobir sunnot nai, e ummotor bibir gaat maze diriba nobir torika loi nai. Ona? Ó nobir ummot, nobire aijja forai felaiyo de, peliyar sar futar buli hoi. Há? Peliyar ó mori zor goi de bái. Ze nobiye last time maze ummotore ahéri sá sai loiye, eilla nobi, piyo nobi duniyait ar aibo né? Há? Aya ha, aya ha, sane rusul waqte duai, ummat pe teri aankhein aaj bhi waqt pada hai. جو دین بڑی شان سے نکلا تھا وطن سے، پردیس میں وہ آج غریب الغربا ہے۔ جس دین کا نگہبان تھے بھی قیصر کسریٰ، ہے اس کا نگہبان اگر ہے تو خدا ہے۔ Ó nobi, Modina Córifor rouza ataror maze aram goródde nobi. Nirole fari gum gila Modina zai. Nirole fari gum gila Modina zai. Hone baber ummot Allah. Nirale fare gum gila Modina zai, hone baber ummot Allah. Ó nobi, Rouzaye Ataharot maze alam goródde nobi. One duniyattú fura bade, onor ummotor baf óiya nai, ummotolla kañde óiya nai, ummotore sóiyi rasta dahá óiya nai. Ummotor ki halot óibo? Meksi hoi, Ronaldo hoi, Salah hoi, player hoi, mori zor goi di bái. Priyo nobi duniyait ar no aibo. Ze nobi ummotore ahéri za sai loiye, ze nobi ummotore ahérittu Allar basai diye, ze nobi ummotolla fet buri hána na, ze nobi bed bisanat aram no gore, ze nobi suk buri gum no za, e nobire laibo ne no laibo? No laibo? Bái o dosto. Kiyamotor maçor maze bái o dosto, kiyamotor maç hoddé yián sitil moidan ne naki usol niso moidan? Luçi fira de, ruthi sino ne? No sino? Ruthi fuan ne naki luçi fira fuan? Luçi fira maze usol niso asé ne? Rosule formadde, "بيضاء عفراء كقرصة النقي ليس فيها ألم لأحد." أو كما قال. Rosule formadde, kiyamotor maç hoddé yián luçi fira mara, sitil moidan nogor fira dhoilla fuan, ere gas nai, ere saya nai, ere bilding nai, ere umbata sanir gór nai, nara sanir gór nai, sona sanir gór nai. Hé, gulasoror basa nai, gudar basa nai. Asé? Ere fen nai, lait nai, sati nai, saddor nai, findonot kor nai, lenda nai gujja. Ze? Sitil moidanor maze fakka yom de ere belaibo de ar matar 1 mail ottu. Ar matar? Iba ar mata ni ar mata lo bazai goni goni ho mail? No mata kaze. Iya bel asé de iya 9 koti 30 lokko mail uoror bel. 9 koti 30 lokko mail uoror belor gorom sói no farir. Bel zodi 1 mail ar matar uttu aiye gorom beci laibo ne hom laibo? Ek tofsir, dusra tofsir, تدني الشمس يوم القيامة حتى يكون ميلا. Mailun hoóde bole 1 mail hoilam de iba. Dusra nombor maze mailun hoóde bole surmar danir hola. Surmar danir hola hoóde lamba maze hol. Lamba maze hol. Iba ar mata niya, iya bela, iya bela. Eddur nise zodi belaiye, gorom beci laibo ne hom laibo? Mata na ze? Hé? Gorom laibo de thaim maze, matar ottu diballa sati asé ne? Zur asé? Saddor asé? Gorom lar buli hoi háiballa fen asé? Mato? Asé? AC rum asé ne? DC rum? Bilding? De? Asé na? Honikka ziraiballa zaga nai, zaga nai, zaga nai. Eddur zodi lamat belaiye, gam beci nelibo ne hom nelibo? Tóile kiyamotor maç gamor duri óibo ne fanir duri óibo? Hé? Hañsurile kul no fa, loi marile tai no fa. Hañsurile kul no fa, loi marile tai no fa. Guná loi goribo ummot, hái hái re. Ze ummote guná loi gaddi loi re, matar loi re, hái hái goribo. Kiyamotor maçor maze ek din táa foribo naki 1 bosór naki 2 bosór naki 50,000 bosór? Hé? 50,000 bosór diba, akérotor 50,000 ne duniyar 50,000? Akérotor ek din loi duniyar ho bosór loibo hán? 500 bosór loibo? Ki bosór buzor dine fúnot de. Bái o dustó buzurgó, وأن يوما كان مقداره ألف سنة مما تعدون. Bái o, duniyar 1000 bosór loi akérotor ek din loibo hán, akérotor 50,000 bosór zodi kiyamotor maçot diya za fore, gorom beci laibo ne hom laibo? Mato na? Hé? Fanir tirat beci laibo ne hom laibo? Ere háiballa bát asé ne? Fiballa fani asé ne? Boiballa saba asé ne? Nediballa gór asé ne? Ani diballa futiya asé ne? Ze? Dukkór sukkór hóbor loiballa futuni ma asé ne? Asé? يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه. Zedin maye ziyóre forisoi no dibo, ziye mare forisoi no dibo. Zedin bibi cuamire forisoi no dibo, cuami bibire forisoi no dibo. Ustade cagridore forisoi no dibo, cagride ustadore forisoi no dibo. Babe fuare no sinibo, sinibo? Beggúne ki hoibo? Nofsi, nofsi, nofsi. Hái! Allah, more ekka basa, more ekka basa, more ekka basa, more ekka basa bade, futore ekka basa hoibo ne? Mato na ze? Ar muhaddisore ekka basa Allah. Hoibo? Adom alaihissalame nizor bibi Haware no tuwaibo. Ibrahim alaihissalame nizor duwa fua asé de, Ishak de, Ismailore no tuwaibo. Ismaile nizor fua, Ishake nizor fua Yakubore no tuwaibo, alaihimussalam. Bekkún nobi. Na? Musa alaihissalame nizor bái Harun alaihissalamore no tuwaibo. Musa alaihissalame nizor bibi Sofurare no tuwaibo. Hatta ke Isa alaihissalam ziba nobi asé, buzó né no buzó? Isa alaihissalam hoódde nobi ibáttu duniyar maze kiyó ami uci meci hono egana nai, sirif uggwá ma asé de. Ki asé de? Isa alaihissalam ttu baf asé né? Bái asé né? Boin asé né? Sirif ki asé de? Uggwá ma asé de. Ma, no buzó Allah de. Ki hotá lamba ói zagói. Ma bafor hotá kissú hoiyum to. Uggwá ma asé de, mare foijjonto Isa alaihissalame tuwaibolla somoi no faibo. Faibo? Faibo? Bekkúne ki hoibo? Nofsi, nofsi. Allah, añáre basa, añáre basa, añáre basa, añáre basa. Allah, kene cánti faiyum, kene cánti faiyum? Etún maze kiyamotor maçor maze manúic óle no buzó, kiyamotor sóktire, musibotore, azabore, dukkóre, Mokka nai miro, sóijjo gorí no fari. Kiyamotor obosta sóijjo gorí no fari, manúic ókkol bekkún Adom alaihissalamore zaibo. Hare de? Adomore zai hoibo, "Ó Adom, tui duniyar foila nobi, Allah tore nizor áte banaiye. Há? Tore Allah Rabbul Alamine jonnotot rakíl, duniyar foila nobi tui, foila insan tui." Na, kini gori tui Allar hañse zai ar Allar sufaris goijjós na, ya, kiyamotor maçor obosta de ar sóijjo gorí no farir. Adome zari juab ki dibo hoi faro ni? Aziya kiyamotor maçor maze Allattú ze guccá uiththé, eilla guccá Allattú yar age yó honodin no uçé, sarme yó honodin no uçíbo. Allattú aijja beci guccá, en guccár thaimor maze añí Allar hañse zai tuáñralla sufaris goittó hodin mor dara hobe na. Kiyá? Añáre gundum gula nai de horai félaiyi, mamela ken hoó na? Buijjó né no? Mor ki mottú beci dhor lage? Itu Nuh alaihissalamore zaiyo, Nuh alaihissalamore dekíle. Iín ze wakiya onorare ya hoóira, iín YouTube ot no, Facebook, WhatsApp, Google, Opera Mini, Messenger, TikTok ot no. Asahhul kutubi ba'da kitabillah, Sahihul Bukhari, Sahih Bukhari corifor hadis. Nuh alaihissalamore dekíle, Nuh alaihissalame zari juab dibo, Ibrahim alaihissalamore dahái dibo. Ibrahim alaihissalamore dekíle, Ibrahim alaihissalame zari juab di, Musa alaihissalamore dahái dibo. Musa alaihissalamore gele, Musa alaihissalame zari juab di, Isa alaihissalamore dahái dibo. Ya hoóiye nobi. Añí dahái dibo naki tuáñra yar age hoiba de? Ya hoó. Adom, Nuh, Ibrahim, Musa, Isa, hozon óiye? Fañs wá boro nobi né cóño nobi? Une mamela hól gorí di faijje né? Ze? Lastottu Isa alaihissalame juab dibo. Ó kiyamotor maçor maze duk fodde manúic. Aziya Isa yó no faribo, Musa yó no faribo, Ibrahim yó no faribo, Nuh yó no faribo, Adom yó no faribo. Aziya kiyamotor maçor maze Allar loi mati faille mati faribo de. Eilla uggwá zat asé, usi zat ka naam hai Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Iba faille faribo de, kiyólla hoi faro ni? Itu Muhammadan qad ghafarallahu lahu ma taqaddama min dhanbihi wa ma ta'akhkhar. Tuáñra Muhammad sallallahu alaihi wasallam ore zaiso, ze nobir awal ahér guná Allah maf gorí di félaiye, alhamdulillah. Ibattu ki nai? Mama tuwa. Nobittu ki nai? Iba faille faribo de, ar noile ar hone kiyá no faribo, zaiso. Hoda ottu firi. Mato na? Fañs dawattu muk fura zul bát háiyore, dhedhela háiyore, Muhammad sallallahu alaihi wasallam ore zaiyo. Muhammad sallallahu alaihi wasallam ore zai diya, ar zaibar age loti, añárar priyo nobi, Hazrat Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam, añára zaibar age loti, Allar arcor muntu sóidat tori, ki hoór bóle hoi faro ni? Ummati, ummati, ummati. Allah, añár ummot, añár ummot, añár ummot. Allah, añár ummotor guná maf gorí de, maf gorí de. Allah, añár ummotor obosta keén óibo? Añára zaibar age naki zaibar age loti? Há? Zaibar age loti, sóidat tori hañde de, Allah. Há? Ó nobir ummot. Ze nobiye ummote hoibar age loti ummotolla hañder. Aijja nobir ekkán forai felaiyó, forai felaiyó. Ummotore e nobir ekkán forai felaiyó. Halla hañder de? Fatimalla, Alilla, nizor nati Hasan Husenalla. Allah. Ummati, ummati, ummati. Ummoti, ummoti hoódde ere senakuro asé, suro asé, dhaido asé, gomo asé, hórabo asé, goribo asé, tuáñguro asé, Arobor asé, Ajomor asé. En no hoó nobiye, "Rabbi gfirli ummatil arabi." Allah, ar Arobi ummotor guná maf gorí disi, ragó zene. Mato na ze. Ummot bekkúnolla naki hodúnolla? E nobi bekkúnolla añder. E ummote kene aziya nobire fore felaiyó. Ó Kutub Alom, Balo Ali, Theng Ali, Hakim Bara, Zamtoli, Sofullah, Sammar Kulun, Sibarang Ali, Ali Leda, Musni Zadi, Murad Al Bagan, Nasir Afak, Dundumma, Basor Toroti cúru gorí ere, Belurodi, Fiditi, Belgorode, Brazil foijjonto, sara duniyar kuna kuna zedún Rohingya ól asó, bái, duniyar maze nobir tubare ummotolla dordo ola, nobir tubare ummotolla bordac no goróya, ummotolla hañdóya, añára nobir tubare ar hono insan duniyat aibo ne? Há? Aibo? No aibo, no aibo. Nobi zeto beci hañder. Bái o dustó, zere baba orot beraito asé, sót din táki bade, kura bái zorai maye. Erfore barai dibolla duaror maze thon thon ainne. Fuainde hoó, suwat biri ki zeta asi. No, salonor balti, bátor hañcar bari bekkún garit tuli der. Erfore burha turha findiyore, sáti ator loiye nelibolla sendal finder. Etor maze zerfore enguri bilbilai ma honnot sar. Ma e zerfolla fanor kili banar. Etor maze zerfore duri ze ma re bera duri ode. Ama! Ama! Tor kulor maze 18 bosór foijjonto lalon falon óilam. Adiya ama tore belai kore dar goi de ma, ma. Ama tolla beci fet furer, beci fet furer ói. Mare aza gori duri zerfore hañdile, ma yo hañde, zi yo hañde. Lazottu ma e zerfore matar ottu nise asil ói. Azi, zagoi, zagoi, zagoi. Kolot accíl, mit nahi sakta kabhi lekha takdir ka, bas nahi chalta bhai insan ki tadbir ka. Azi, kolot accíl, urut dibela, dibela, zagoi. E hotá nozi monot rakis. Tore felaiyore añí ken ken no aiyum, ozi añí tore zibonot no foraiyum. Fottí cukkubar din tobor da sórittu cutti óile añí tore saittu di beraiyum. Ozi zagoi, zagoi. En ói. Zerfore matar ottu nise asil ze maye barai de. Allar arcor tole sujat turi hañder de nobire. Zerfore óiye de nobi, ma óiye de Allah. Mesal di de onorare, ma hon? Mato? Zerfore hon no? Mato? Zerfore hañder maye nise asil. Nobiye ummotolla hañder de ummoti Allah zate pak. Allahu Akbar. Allah Gofurur Rahim, Arhamur Rahimin. Allah zate pak kama yaliku bishanihi. Allah, Allah onor hasiyote. Zilla zerfore maye nise asil, hilla Allah yo nobire, Allah, Allah onor hasiyote zeinguri nise lowa fore. Abar Allah nise lowa mani Allah to át asé, nobi Allah asé, Allah to ga asé. E no, in sualor mukotore juab diba lagi de, kama yaliku bishanihi. Allah, Allah onor hasiyote zeinguri nobire nise fore, zeinguri nise loi. Nobire Allah hoibo de, ya Muhammadu, irfa ra'sak, sal tu'ta, washfa tushaffa. Rawahul Bukhari. Allah hoibo de, nobi, onor sóidattu matá tulo, sóidattu matá tulo. Aziya one ziyán sual goró, yián diya zaibo. Zin zin suaric goró, in bekkín kobul gorá zaibo. Alhamdulillah. Ó nobir ummot, ze nobi arcor muntu sóidat tuli ummotolla hañder, ze nobir sual Allah fura goribo buli hoór, ze nobir suaric gorí Allah kobul goribo buli hoór, e nobire laibo ne peliya laibo? Há? Hare laibo? Nobire lage dóile nobir torika loi sul haça foribo, nobir torika loi dari raká foribo, nobir torika loi besa kina gora foribo, nobir torika loi nizor bibir fúañti táka foribo, nobir torika loi sola foribo, nobir torika loi nizor górwala beggúnore munawwar, ortát rucon, cánti, fórola gora foribo, fórola gora foribo. Thík na? Ó priyo nobir ummot, ó Hadiza nobir ummot, nobi gulun lo mome bane, nobire no foraiyó, nobir dóilla azab duniyait no aibo, duniyait no aibo. Aibo? E hotá Allah bái ó dustó ar buzurgó. Biyai Allah. Há? Bái ó dustó ar buzurgó. Ke soba ya? Ze nobittú ummotolla ekka ekka than ne beci than? E nobiye sur goribo ne? Waz kintu hoçé giyé mone rakibo. Fore bele no. E nobiye sur goribo ne? E nobiye kiyanot goribo ne? Kintu munafek ókkole de jinis uán honna nai no hoiyum ho. Lal sador beci ki gan? No matibo? Hone sur gori felaiye de? Nobiye sur gori felaiye de hoibar fúañti fúañti. Bái o, Allattú nobilla ekka ekka ador ne beci ador? Há? Yián to hotá to hotá nai zaibo de. Wallah billahi na zehon to nai. Ana dua goijjé de Allah dali de. No buzó de? Bazo fuain boulla mori zaibo. Bazo bou fualla mori zaibo. Buzá giyé né no bái? Ere dok honna beci óibo? Há? Honna beci dok óibo, bazo? Bou fualla mori zaibo beci dok óibo. No óibo? Iba saratari no óibo. Iba ekkubare super glue di lagai dibo no óibo aró miya. Iba zeto maribo maro, bukot di táibo de. Tuáñre doiya lage de, añí loi di, marile maro. No niki? No mato ba? Há, ibar hoó de muhabbot, ibar hoó de ki de? Adom alaihissalam di cúru gorí, ikká sóba baicca gorí, zonare ati, iyan hoile gura ere ziba abar. Etola baicca gorí de. Adom alai, zaiba gori ki da? Ako? Zaiba go? Assalamu alaikum. Bái o dustó buzurgó, ki hoó? Adom alaihissalam di cúru gorí Isa alaihissalam foijjonto maze Allar maze zedún nobi fathaiye beggúne Allare razi goitto saiye de. Allare? In fuaye bou tuwaiye de. Fuaye bou tuwaiye de. Allare razi goitto saiye de. Kintu añárar priyo nobi Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallamore Allaye ador goitto sa. Thík na bethík? ولسوف يعطيك ربك فترضى. Ín baicca gori ulan de fori ókkole buzí félaiye. Íba óilde bouwe ki tuwa de? No mato. Bouwe zamai tuwa de. Allah maacuk, Allah ki? Añára ka? Acek. Ítara acek maacuk no sini. Ar í buza beci dur. Añárattú Allare lade naki? Allattú añára lade? De? Allattú añára lade? De? Kérottú goru lade naki goruttú ker lade? Fualla bou ane de naki boulla fua ane de? Fualla? Ei hísabe ze ziyán tuar, íbare hoó de acek, íbare hoó de taleb. Goruttú ker lage dóile goru acek, ker ka? Maacuk. Goru taleb, ker motlub. No buzí falla de? Há? Kuñri kurattú kura lade naki kurattú kuñri kura lade? Kuñri kurattú? Ei hísabe kuñri kura ki? Acek. Kura ka? Maacuk. Fualla bou ane de naki boulla fua ane de? Tóile fua ka acek, bou ka maacuk. Añárattú Allare laibo de naki Allattú añára laibo de? Tóile hísabe Allah ki? Maacuk. Añára ka? Acek. No buzí falla de? Maacuke zodi acek tolla mori zagói, yián beci duk. Allah zodi nize bade ar nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallam razi goitto sade óile, Allattú nobilla ador beci ne hom? Ze? Etolla, zettór maze beiman óile, baicca gori félai de. Zettór maze munafek óile, nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallam e lal sador sur gori félai buli hoór, kiyanot goijje buli hoór. Allah zate pake bordac no gori, asmanottú Kuran Corifor ayat nazil gorer. Allah hoó de, ما كان لنبي أن يغل ومن يغلل يأت بما غل يوم القيامة. Tuáñra nai naribo. Añí bosór dile mala nai bade gori. Hengori fan loi, sa loi, giya loi, dua di bole. Baba, ere waz to kena tara fan horu. Añí gori na. Keno? Bái o dustó buzurgo, ke sobai. Allah formadde ayat nazil gori, ما كان لنبي أن يغل. Añár nobilla buli e hotá sazabar no de. Ortát añár nobiye honodin male gonimotor maze kiyanot no goribo. Añár nobiye honodin male gonimotor kiya? ومن يغلل يأت بما غل يوم القيامة. Ze male gonimotor maze kiyanot goribo, suri goribo, e kiyanot goijje de mal inore fuza banai kiyamotor maçor maze ze suri goijje tar fiçor uore tuli diya zaibo. Eilla fuza nobir fiçor uore nobiye tulibo né? Tóile nobiye sur goribo né? Añáttu lage de onnan hóbor né? غل ماضي صيغة، انتي غلول مصدر، غلول کا معنی مال غنیمت میں خیانت کرنا۔ Gulul mani male guni tuáñra ki goron? Waz kitab dine behago waz asé niki, añáttu ladi hon asé. Hé, hoddé né, iyá taccú mai. Age mani buzo. Bái o dustó buzurgo, gulul mani male gonimot maze hiyanot goron. Kintu muhaddisine keram ókkole, ulamaye ezam ókkole, boro boro mufti muhaddis ókkole gululor tarifore arekka wasi gori gorer. Ki hoór? Gulul ka maana khiyanat karna, male ganimat mein ho ya na ho. No buzo Allah de, male ganimat mein ho ya dusre mal mein ho. To no buzo, fúinno no buzo? Gulul mani ze hono malor maze hiyanot goron, ze hono malor maze ki goron? Ebela yo, ebela yo. Ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhu rewayat gorer de, ze koume hiyanot goribo, suri goribo, ze koume hiyanot goribo, Allah bole manúc unor dilor maze ducmonor dor gola dibo. Manúc unor dilor maze ki gola dibo? Abar yo waz, ki hoi don rade? Torisor bútore ki asé? Ze? Torisor bútore zal asé, tetor bútore ki asé? Fulor bútore ki asé? Kúcbu asé, tetor bútore koro, torisor bútore zal. Mal hiyanotor bútore ducmonor dor. Zeilla tetor maze ki asé? Koro asé, endilla hiyanotor bútore ki asé? Ducmonor. Ehón, bái o dustó, ikká zaga, duniyar maze bole asé, kunai nenge. Musolmanor dec, OIC buli hoi, 57tán asé, hoán? 57tán asé de musolmanor dec, OIC buli hoi, in beggún beiman ólor gulam ne naki beiman ólor raza? Mato na de? Hé? Musolman ólottu beiman ólore dholla ne? No mate wa? Yala, yala. Ekka ekka dholla ne beci dholla? Hé? Aijja sara duniyar musolman beiman ólor gulam boni giyói. Hás gorí añárar Ruáingga ókkol bái o dustó buzurgo. Bel de firi de bel de Brazil foijjonto sara duniyar kuna kuna Ruáingga sára dec asé ne? Ze? Ruáingga sára dec nai, Ruáinggattu dec nai. Ruáingga sára? Ruáingga sára dec nai, Ruáinggattu kiyó nai. Aijja dec sára bana foijjé de, bái o, duniyar gulam bana foijjé de, bái o, dustó, ekmatro, bái o, Ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhu rewayat gorer de, ze koumor bútore hiyanotor biyaram solibo, ze koumor bútore hiyanot solibo, Allah manúc unor bútore ducmonor dor gola dibo. Ducmonor? Halake Hozrot Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallamor ummot ólor bútore zetará sahaba keram ól accíl, no buzo Allah de, sahaba ól zetará Rosulore dekí, Rosulore iman aní, iman loi moot óiye, endilla sahaba keram ólottu, no buzo Allah de, sahaba keram ólottu ostro beci ne hom? Mato na de, hom. Foicá hori beci ne hom? Ze? Foicá hori yó hom, ostro yó hom, cóingo yó hom. Cóingo yó hom, cóingo homonor baade yó, ostro homonor baade yó, foicá hori homonor baade yó, sahaba keram ólore duniyar beiman óle ekka ekka dhoraiye ne beci dhoraiye? مغرب کے وادیوں میں گونجی اذاں ہماری، تھمتا نہ تھا کسی سے سیلِ رواں ہمارا، توحید کی امانت سینوں میں ہے ہمارا، آساں نہیں مٹانا نام و نشاں ہمارا۔ اے گلستانِ اندلس وہ دن یاد ہے تجھے کو، تھا تیرے ڈالیوں میں جب آشیاں ہمارا، شاہینِ عرب ہمارا، ہندوستاں ہمارا، مسلم ہے ہم وطن ہے سارا جہاں ہمارا۔ Buzá faijjó né? Bái o dustó buzurgo, ikká soya.